Anishinaabe simmered with excitement as the snowmobilists arrived. Several onlookers coming from far away to witness this moment, marking the end of a near supernatural journey. Rife with challenges, the cold being first and foremost. But the members of the inaugural First Nations expedition were unwavering throughout their route. Thinking of Carole Dubé's spouse, Joyce Echaquan, because Joyce's death at Joliet Hospital in September 2020 motivated the creation of this expedition. C'est une étape que j'ai vécue. Puis la suite, ça va être... J'espère que c'est le pardon la suite. Ça n'y passe pas aussi les peines qu'on a vécues. Mais c'est un cheminement de guérison que j'ai vécu. The father of 7 was greeted by his children, including his youngest, Carol Jr. He was supposed to return home after 3 days with the expedition, but ended up seeing it all the way through. J'ai pas de mots, je suis content. Beaucoup d'émotions aujourd'hui, voir un tel accueil. Nearly everyone who crossed his path had a message for him. Et on va mettre toujours de l'avant le principe de Joyce pour que le Québec reconnaisse le racisme systémique. OK? Là, tu viens de faire une étape, qu'on a encore d'autres étapes à faire. C'est d'affronter le Québec. Le Québec en entier. OK? Carole Dubé is not the only participant left changed by the experience. This is Debbie Flamand, Atikamekw from Manawan, on the eve of the expedition's departure. Je suis une femme qui aime beaucoup les défis, le challenge, puis aussi d'occuper le territoire. And you can see on her face how the territories changed her, imparting lessons about courage, toughness, and the strength of a collective. Très heureuse! Je suis très contente. Oui, c'est vraiment super d'être arrivée ici à Mollitonum. Je suis tellement contente d'avoir fini, d'avoir terminé surtout cette belle ride, cette belle expédition. Ça a été difficile, mais ça a été un très bel apprentissage pour moi. Speaking to APTN, Flamand glows, though that might have something to do with the winter glare. Mais c'est qui t'a bronzé de même? La neige puis le soleil! And among this group of more than 50 participants, at least one admitted he's hesitant to go back to everyday life in the city. Hey, Viviane! Vincent Chatigny is not Indigenous, but his participation represents the expedition's goal of inspiring reconciliation between nations, and he too learned a lot. Que les cris, les Naskapi sont complètement différents. Ça a vraiment cliqué. Ils m'ont comme pris sous leur aile parce que définitivement, je n'étais pas préparé au territoire et au climat. Ils m'ont vraiment aidé. Écoute, c'est des amitiés qui vont durer pour toujours. Là. Je serais mort de froid sans eux autres. Là. C'était malade. Ouais. And after toiling for 2 years to pull it all together, expedition organizers say it's a victory overall. C'est incroyable. Je pensais de finir avec au moins une vingtaine, une quinzaine de participants à la fin, mais non. Tout au contraire, ça a tout été des résilients, des vrais guerrières. Là. Je suis estomaqué de ça. Je suis tellement fier de ces participants-là. Là. Je leur dois toute ma gratitude, ma reconnaissance, et à toutes les communautés qui étaient avec nous. While they have time to rest up now, there's already murmuring about a potential second edition, which they're hoping will take off in 2025. A story by Shashan Bacon, APTN National News, Anishinaabe, Quebec.